uli na lang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Oras, 6:02 ni pagkaga. Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahatod kan mga napapano na isyu kan aldaw. Pahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Sense as in 88.3 1FM. Si Alvin Liobit sa Tingog nin Barangay. Buntag, udto, hapon, huway puas ang trabaho. Mao nga sa gabi, mag-abot ang kagutom, kakapoy ug sakit sa lawas. Pero para kanimo, okay lang. Kumusta mga anak? Han, pahuway una. Kay masahion nako ka. Gamit ang Herbalaya. Ay, salamat. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginawa. Maging food security ambassador. Magtanim ng climate-resistant crops pwede kahit sa inyong bakuran lang. Ang mga lata, bote, at sirang gulong ay pwede ring taniman. Maaaring itanim ang mga buto ng gulay na ginamit sa pagluto tulad ng kalabasa, ampalaya, kamatis, at iba pa. Kailangan lamang itong patuyuin mula alas 7 hanggang alas 9 ng umaga sa loob ng 5 araw. Ang DAV Col High Value Crops Development Program ay namamahagi ng iba't ibang vegetable seed. 1, 2, 3, let's go! Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. DJ Torrance on the mix. Burning on your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul, California gold. Found the light in me that I couldn't buy. So I want you to do it, put the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. Alright, marhay na pagkaaga po sa Sendo Gabos. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programang Tingog din Barangay Morning Edition. Aldaw na po tabi kita ngunyan nin Lunes, October 7, 2024. Ini po ang 1FM simulcast over DWRL Radio Filipino Legazpi. Asin po tabi, siyempre, digdi sa 88.3 sa DWGO 1FM Legazpi. Sa indong naantabayaran po ang Tingog din Barangay. Hasta alas 8 kita din pagkagangon yan sa satuyang programa. O niya na pagkaagang ini nin Lunes. Lunes na Lunes po tabi. Kundi, pasensya na kamuta, ako sa ngunyan, wala po tabi ako dyan sa Legazpi. Yaon po tabi ako siyempre kaipuhan ko man na asikasuhon ang family matters. Kami po nang mumundoan sa muyang pamilya. Angon yan. Ang taod-taod ipapaisik ko po ang lubong o ang pagatod sa ultimong hantungan kan sa kuyang o kan sa muya na ama. Digdi po tabi sa Banuan kan Rapu-Rapu Albay. So orat yan na lang po tabi yan ha. Orat yan po tabi. Anyway, duman sa mga drivers on the road na nakatutok ko niya na pagkaaga, good morning po. Duman sa mga birthdays ko niyan,
Ano man po tabi ang sendong kamatian, get well soon. Sa gabos na mga nakataantabay na po tabi digdi sa 1FM. Good morning po sa Legazpi City, probinsya ng Albay, asin sa bilog na Kabikulan. Siriman sa iba pang mga areas na pinag-abot kan sa tuyang tanog, ngunya na pagkaagang ininin Lunes na Lunes. Ngunya na aldaw na ini. Okay? So anyway, ano po ang satuya ng mga dapat na pagrulayan ngunya na pagkaaga nin Lunes. Inot po tabi ang mainit sa aga, last day of filing kan certificate of candidacy kan satuya na mga kandidato puon sa national level hasta down to the lowest level po, city and municipal councilors. So far, dahil ako magparaharayo kundi pagurulayan ta po tabi ang probinsya nin Albay, sisay ang magkakaralaban, sisyan magkakaralaban po tabi, then lalo na ang siyudad kan Legazpi na kung sa inya on kita digdi, yaon po tabi kita digdi sa 1FM Legazpi. Siyempre, ako nga ni, sabi ko sa indo, baski ako taga Banwaan in Daraga, may pakiaram ako sa siyudad ka Legazpi because yaon po ang sa kuyang trabaho sa Legazpi City. Okay? Tapos, gusto ko po, deserve po tabi kan sa tuyang mga kababayan na maaraman po tabi kung sisay ang nag-file kan sendang certificate of candidacy. Actually, ngunyan po na mga panahon na ini, no? Ngunyan na mga panahon na ini po tabi, mahihiling ta na so ibang mga ano ba yon? Yung ibang mga bistado niya tong politician, mga drakulang pangalan sa politika, nag-file na kan sendang certificate of candidacy. Sa Albay, oraman kiba, tulo po tabi ang pangaran, tulo po ang pangaran na nag-file kan sendang certificate of candidacy. Ini, usado-sadon ta po, ang posible na mga mangyari sa mga maabot na aldaw. Saro-saroon ta po. Ali kay Congressman Joey Salceda na gustong bumalik sa Kapitolyo Provincial. Ali po tabi kay Governor-elect Noel Rosal na gusto po tabi na igwas siyang patunayan, igwas siyang patunayan sa sayang sadiri matapos po na halion kang Comelec. Kay Grex Lagman bilang gobernador kan Albay, tabi acting governor kan Albay, na nagsalida kay Governor-elect Noel Rosal. Ano ang mga posible tabi na ano ang mga posible na mga mangyari sa mga maabot na aldaw? Sayansen po tabi ini posibleng makaguno linboto tangani po tabi. Sabi ko magkasendo, dahil man ang mga kandidato, mostly kan mga kandidato, 99% kan mga kandidato, gusto po tabi, gusto nindang nag-file sinda kan certificate of candidacy because gusto nindang manggana sa eleksyon. Dahil ka man nag-file sa na kandidato, tangali po tabi na mapierdi ka. Pero igwa man ki kandidato na nag-file ka because gusto mo sana po tabi na makadilensya. Ining tulong ini sa probinsya nin Albay, alat ko na. Alat ko na ito nagalaog so. Yan. Okay, adi unta Darwin. Nagalaog so. Tabata ko na di. Yung manangga. Pasensya na ta. Nag-iiko talaga. Dahil po ako nin headphone ta sa cellphone, sa Facebook po. Sa Facebook actually. Sa Facebook actually. Ano yan? Yan, okay na yan. Salamat Darwin ha.
Sa lado technical po, kay ribata si Darwin Obido. Sarong simana po tabi akong wara pa sa Ligaspi. Pero sabi ko sa indo, as much as possible, magpo-programa kita. Digdi po tabi sa satuyang programa. 6 to 8 in the morning sa Tingog din Barangay sa 1FM. Live po yan, 1FM Ligaspi, 88.3. Tapos sa 1080 DWRL EM. Sa Facebook live man. Live man po tabi kita. Kundi kunyan. Ano ba yun? Ngunyan po tabi, di ako nakaka-live digdi sa sakuyang Facebook account. Ang pigda live ko lang po tabi, nakisubli ako sa sakuyang mabuoto na biyanan. Sinubli ko sa iyang cellphone, tangani na digdi na sana ako mag-live. Doon na, tapos live, siyempre, kumbaga, kasibutan na iningon yan eh. Kaya puhang kunin, siyempre, duwang cellphone, so pang live, tapos so, pang monitor, yaon digdi so cellphone ko, tapos siyempre, yaon digdi so sa kuya ng mga bareta ngunyan. Ayo, di naman uso ngunyan sa pagparasurat pa sa papel eh. Diba? Kung naman uso ngunyan sa pagparasurat pa sa papel. Para po tabi kita magpasiring digdi sa satuyang tema, ngunyan na pagkaaga ining labanan sa politika. Ayo, order kita magpasiring digdi sa tema, digdi po sa labanan sa politika. So, gabos na nakakabisto kay Mr. Ferdinand Antiquiera, kan buhatan Rapu-Rapu Albay. Sa kuya po tabing binan iyan, digdi po sa kan. Sa iya pong lubong, gigibuhon po sa Sabado. Kaya sundo sa Sabado, dahil pa ako makakabalik sa Ligaspi. Kakabalik ako siguro Sunday after kaan. Sabado na alas 9 po nin pagkaaga. Sabadong alas 9 nin pagkaaga. Diyan po yan sa Anmisa duman sa Villa Hermosa Church, sa simbahan kan Barangay Villa Hermosa. Digdi po yan sa Batan Island, sa likod lang. Tapos, after the Mass, dadarahon po tabi duman sa Gaba Catholic Cemetery. Pig-arayos min na po yan. Yan po, Pizza 5. Yung Pizza 5, 12 ano? October 12. Tapos, yung ano yan, yung last night, siyempre, last night. Ang last night po tabi, gigibuhon po yan, siyempre, Birnis, sa Sabado Sulubong, Birnis po. Kaya sa mga partidos, kan samuyang ama po, na nagadan, the other week, yan na po yung schedule, final schedule po. Final schedule. Yan pa, sarabot-sabot na Then, so nagpaparaharapot pa. Lalo na sa tatakulong kaya kaming parientes diyan sa Ligaspi, Antiquiera, Altabano, ayan, mga parientes nga mo. Tapos siyempre sa kuya, tako abot mambaga. Mga sadiri kong tao man. Mga magurang, okay? Sige. Anyway, so diyan na lang po tabi ka diyan Igwa na kitang 16 minutes after 6 o'clock in the morning. So, saro po tabi digdi, sabi ko nga ni, i-analyze ta daw po, i-analyze ta ang labanan kan tulong higante digdi sa Albay. Tulong higante digdi sa Albay. Actually, sad to say na ang parametros kan election po tabi as of now sa modernong eleksyon digdi sa tuya is kwarta talaga. Kwarta talaga. Minsan, jawano po tabi ka sikat ang sarong kandidato, sikaton kang kandidato, nawawara na yan po tabi. Tapos, so, inaapod niya to digding, halimbawa, nakikidumamay, mga sympathizers.
taram ta po tabi si Governor-elect Noel Rosal, dakula unsympathizers kay ni because so nangyari sa iya. Pinatukaw lang po tabi siya nin 5 bulan, binanugkan COMELEC, disqualified ka nga. Up to now, patapos na po, how many months na sana? October, November, December, January, February, March, April, May, June. 9 months. Then na po siya nakabalik sa Kapitolyo. So, igwa siyang gustong patunayan. Ngunyan, ang hapot digdi po, kaya pa daw na makuan niya yung sympathy votes. Sympathy votes kan mga albayano. Kasi bako ini parametros na, alimbawa nagpost ka, mali na aga Ma'am Elina Valenzuela, okay? Alimbawa nagpost ka. Pag-post mo, may kwang ka, igwa ka po tabi nin, ano yan? Igwa ka nin inaapodig ding sanribo, sige. Paki-kwan man po ha, so mga nakanabay, aram ko na dyan sa bangkiruhan po sa Sorda Party Candigaspi. Si Ma'am Elina Valenzuela nga ni, taga-kwan ini. Humapon ka, di ba? Humapon si Ma'am Elina Valenzuela. Waran ni naman sana yan. O bangkiruhan, tabi. Bangkiruhan, tapos sa hulugan ma nito albay. Hulugan ma nito albay. Pinapaisip po tabi sa Altabano family ha, mga partidos may. Altabano family po. Ang lubong ni Mr. Ferdinand Antiquera po akan buhatan rapo-rapo albay sa Sabado po yan. Kung sisema na kadangog po, pakitaraman na lang po sa mga parientes. Sa mga parientes po na iyo po yan ang schedule kan lubong kan samuyang ama po na patyente o nakaburol po digdi sa buhatan rapo-rapo albay till now. Okay? So sige. Minsan kasi aram nindo ang sympathy vote. Ay pinapod kitang sympathy vote. Aram nindo po. Minsan dipisil. Ang kalaban kan sympathy votes actually kwarta. Aram taman sa po tabi ang sistema digdi. Aram tan sistema na talagang mas nangingibabaw sa sarong partikular na eleksyon ang pira. Nangingibabaw po yan. Ang birwa. Takon ka itong panahon, ka nagpupuon pa sana ako magboto tabi. Kanta ka itong panahon po. Kaya ito pwede mo silang kaunon, nin pansit ang mga botante. Ngunyan po, diyaw pakaunon mo pansit. Pakaunon mapaputabi, nin masiramon sa mong araw. Pag dahil mo tinawan, babay ka. Di po may hiling yung panindogan kan mga albayano kon titindugan ninda yung inapod na sympathy votes para kay Governor-elect Noel Rosal na sailing ninda po tabi na darahan digdi or mas lalamang digdi yung may makinarya may magabat mahiwas na makinarya asin po tabi kwarta. Diba? May kanya-kanya po na baluarte ang mga ini. Kasi iyan po, dahil kawag para turubod yan ng mga apil-apil sa akuan. Kisyo dakulo ng kapitan nindo, kisya dakulo ng mayor nindo, na nakatukaw. Kasi, iyan, napapalaban man yan. Iyan po, napapalaban man, iyan ng mga iyan ng mga mayors na yan. Minsan, di naman pitutubod yan kang tao. Lalo na kung dahil mo matawan ng kikwarta. Diba? Taaram nindo po, maski nga di sa barangay. Sa totoo lang maski sa barangay, gurano pa po tabi ka tindi yung ginibo mo, kagayon kang ginibo mo po tabi.
Tapos, dahil ka po nakataonin, pirak, pagabot ka ng lisod, dinaog ka sa kwarta. Tapos ka po, pipyardihon ka. Kasi mas nangingibabaw yung kalansing po tabi kang kwarta, kisa duman po tabi sa karahayan, kan sa tuyang isip, sa pagpili ng pagbuto. Sabiyon ta po na 30% na sa nangon yan, kan mga botante. 30% kan mga botante po, iyon na lang po an, sabi nga ni Digdi, iyon na lang po tabi an, nagboboto susog sa sendang conscience, sa sendang konsensya po. 30%. Di po makapagana kisarong kandidato. Iyo. Kaya ngunyan, din na ka mo magparatiriwala kang kuhan. Ang importante po, karabi ngunyan, ang importante ngunyan tabi, na yaon ka mo sa barangay, nakikiulay ka mo sa mga botante, panduwa, igwa ka mo nin kwartang itatao po last hour. Pasensya na sa Comelec, sa totoo lang, dahil talaga ako nagtutubod sa inyo. Na ura po tabi ki nangyaring vote buying. Tumaram ka mong wara vote buying, dumiddi ka mo sa koy at tamparoson ta ka sa Comelec. Kuan man sa na yan, budol man lang yan na sinasabi kang Comelec. Tapos, iyan po na mga patanid. Budol man sa naura man yung kinangyayari. Tapos sa aldaw kan sibot-sibot na para sa eleksyon, dahil man kayang kang Comelec bantayan. Pandua po, sisay man na botante, ang ipapasubo ang sayang sa diri, makausip sana sa Comelec. Maski ako botante, nakaresibi akong kwarta. Maski para sa kuya, bilang broadcaster, ang panindugan ko, botante ako, tinawan akong kwarta, natataday kong kwaon. Grabe man katuntuhan ko kaan, aber daw. Mataram ka mo kam, napaka, kuwan ko, ambogong ko, naday ako mako Day mo na yun eh. Ayun pala. Sige. Alam ko na hata, orat yan po, sasakuyang pagbabalik yung iba pang mga istorya. Pero, kuwanta pa ini. Papahiwason ta pa ini, discussion tangon yan. Digdi sa tulong kandidato ini. Yo, pati sa mga vice. Mga vice. Sige Orat yan po, magbabalik kita. We have 25 minutes. Lampas po ang alas 6 nin pagkaaga. Digi po sa, kamo po nag-antabay sa 88.3 DWGO 1FM. At talagang tuwang-tuwa ka pa sa pagligo sa alulod, Umuwi ka ng bata ka at maligo? Maghugas ka ng maigi, Galing ka pa sa bukid, Hugasan mo yung kutsara bago mo gamitin. Baka naihian niya ng daga. Walang pinipiling lugar ang leptospirosis. Sa school, sa daan, kahit pa sa iyong tahanan. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsulta tayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS.
Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Aktibong miyembros ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas, the Philippine Standard Time, alas 6:30 ng umaga. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Charm Fab Gold. Makabloom sa charm. Walang amoy kulong. Kahit sampay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Makabloom sa charm. Walang amoy kulong. Kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm
Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Good morning, Han. Good morning ka dyan. Hindi basta-basta ang trabaho ni Macy's. Kaya't minsan, maaga pa lang, mainit ng ulo. Kaya sa gabi, bago matulog, lambingin mo at bigyan ng masahe gamit ang Herbalaya Liniment Oil para sa... Good morning, Han. Breakfast is ready. Isang magandang umaga. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginhawa. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating, at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Maging food security ambassador. Magtanim ng climate-resistant crops pwede kahit sa inyong bakuran lang. Ang mga lata, bote, at sirang gulong ay pwede ring taniman. Maaaring itanim ang mga buto ng gulay na ginamit sa pagluto tulad ng kalabasa, ampalaya, kamatis, at iba pa. Kailangan lamang itong patuyuin mula alas 7 hanggang alas 9 ng umaga sa loob ng 5 araw. Ang DA Bicol High Value Crops Development Program ay namamahagi ng iba't ibang vegetable seed. 1, 2, 3, let's go! Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Dikdik kita sa honesto. Progrek
Rex Lagman, aprobado na ka mga albayano. Subok na ang serbisyo, dakul ng natabangan. Pinadaba mo kaming totoo, dahil pinabayaan. Takulaon na tabang, sa kasaratayan. Kaya basta tataklagman, matibay na servidor. Gobernador Rex Lagman, tunay kang malalauman. Sa puso mo ang Albay number 1. 1, 2, 3, let's go! Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. DJ Torrance on the mix. Mayor o Governor-elect Noel Rosal. Iyo po ang tunay digding bakbakan na pigiling tapo tabi talaga na grabe. Pero ang 2nd district po, ang 2nd district, tapos ang 3rd district, ini po, sa totoo lang, baluarte ni Kanduwa eh. Paano makakakuha digdi si di bali po. Ang 1st district, Baranga. Baranga 1st district. Kadakol-dakol po ang nagsasabi, lalo na po tabi yung sa tuya na mga, ano ba yun? Mga drug kulang tao digdi sa 1st district Kanalbay. Nanday naunambitan si Go Blackman Why? Pay po. Then naunambitan po, sa totoo lang. Taining duwa na lang ang pinagunambitan. Supposed to be dapat yaw na sa iya eh. May mga leader nga ni po tabi na pigpipa po dahil managduduruman. Di ba? May mga leader. Nakakalamang digdi po yung may kwarta, may dakulang leader. Sa barangay, pabayaan mo yan ng mga mayor-mayor na yan. Pagabot kan oras, sindaman isasalbar ninda, susendang sa diri. Di ba? Sa Legazpi City, sisay na nasa linyada ni saro-saroon ta na sa linyada ha. Ang Vice Governor palaan, di ko kasi kabisado ito. Kabisado yung, ano sa pangarang kito? Na Vice Governor niya na nagdalagan. Ano ba yung pangaran kito? Fatima yan? Fatima ba? Fatima ko? Anong pang pangaran kito? Di ko lang maintindihan sa pangaran. An burubit-bit sa nanya, an sayang tugang, Committee on Appropriations Chairman, kan sangguni, kan Kamara de Representantes. Iyo sana ang armas niya eh. Pero pagabot po tabi sa kasikatan, pagabot po tabi sa acceptance kan tao, ura siya. Ura man siya. Apira po tabi na siya tugang ni Congressman Saldico, kan ako Bicol. Ipo yan. May saruman, broadcaster po si John Alegre. Si John Alegre. Yan po ang kalaban niya. Igwa pang saro, Arandia. Tuluman sinda po tabi na maglalaban-laban, ano? Iyo, tuluman sindang maglalaban-laban. Okay, ako pigilin ko digdi si SM John Alegre, garo baka po maka-churchambaman ini, ano? Maka-churchambaman. Pero siring kan dati, sabi ko sa Indo po, dahil mo pwede digdian hangaw sana. Sa labanan na ini, dahil mo po tabi pwede, ang last hour mo, hangaw sana. Diba? Hangaw sana na butuhan ka na eh. Kaya puan mo po tabi ng kwarta. Okay? Sa Legazpi, nag-file na si Mayora Geraldine Rosal. Di ko lang aram kung nakapag-file na si, pero dahil pa eh, si Isham Ismail. Bayaw yan po tabi ni ako Bicol party list nominee, dating Congressman Attorney Pido Garbin. Bayaw yan. Tapos ang sayang bise si Luis Gutierrez, City Councilor.
Yung busy niya. Sa mga councilors, ini yan magabat na labanan. At sa ibong, sa lado ni Hisham. Hisham ba? Hisham. Sa lado po tabi ni Hisham, an yaon dyan, so 5 na nagbaralyo hali kay Gobno Willian. Nagbaralyo dyan si Botboban, si Lau Beltran, JP Lee, Glenn Casolya, si Sepa. Apat. Tapos, plus doon nindang datihan na nakatukaw ganyan. Bali, anom. O yan man sanaan medyo matunog po tabi talagang pangaran. Ano man na yan. Sa lado naman ni Mayora Geraldine Rosal, an yaon po tabi. Duang incumbent. Si Lau tapos si Hau tapos po tabi si Ato Valladolid. Duang incumbent yan. Yaon man si ex-councilor Chigo Obido. Dahil mo matawadan yan because may botante yan. May botante yan. Yaon man po tabi si Lilian Ramirez, dating councilor man. Yaon po tabi si, ano ba yun? Si Bit Muñoz di Makulangan. Nagdalagan ng Giraray. 5. O yaon man nag-file naman din si COC bilang city councilor si Ron Rosal. Tugang ni Gob Noel Rosal, city councilor man po tabi. Taday naman Agosto si dating si board member Rolly Rosal. Ang sabi sa kuya ni board member Rolly Rosal, ma-retire na nga ako sa politika. Iya po, retire na nga ako sa politika. Iyo po yan. Si, ano ba yan? Board member Rolly Rosal. O kaya sinarida si Ron Rosal. Okay? So medyo, kung ilingon ta, mas kinakaturukaw, kisa po tabi digdi sa mga challenger na ini, mga dati, ini po talagang bakbakan rin yung tunay. Why? Duman sa mga botante po, sa mga botante, kung kamu po tabi botante ni Governor Noel Rosal kamo, loyalista kamo kan Rosal. Nataman-tama ko akamu kan mga kapag-iriba po tabi. Inyan tanda nindo kung loyalista kamo kan Rosal, pil kamo duman sa Rosal, natatama ko akamo ninlinyada sa ibong. Dahil ka magkuha. Nata. Kasi, pag nanggara na yan, dahil man kimagigidibuka naman so mayor, tas hindi naman ang magkukontra, ilingan din doon yan nagbaralyan. Bako, yo. Kung kamo man po tabi, loyalista ni Isyam Ismail, loyalista kamukaan, dahil man ka magkuha duman sa ibong. Takon manggana man so, manggana man ka mo sa mayor, vice mayor, tapos sa mga city councilor sa ibong, may problema man po tabi ka mo. Yeah po. So hindi, padakulan sa na po tabi, sisay sa Legazpi, an igwanin, mas dakula na black nin mga supporters. At ang klase ang supporters May supporters na maski po tabi daing kwarta an sa indang amo, an sa indang mayor, daing kwarta, an sa indang kagawad po na pinadadaing kwarta, tatabangan ka po at tatabangan na daing kapalit ng kwarta. Iyan ang pinakapod na true loyalist. Pero yung nag-loyalista sa naman na nagsasagin-sagin, loyalista, tapos ang bukod sa nakwarta, bako yan tunay na loyalista. Pabayaan mo na yan. Duman sa loyalista, kung sabi ko mga sendo, pinagtataram ko sendo, kung talagang loyalista ka mo ni Gob Noel Rosal, o di, kamo po, i-street manindo sa mayor, sundo sa kagawad, o kung pirang kagawad po tabi niya nasa linyada. I think yung duwa, parehas kulang Parehas yung duwa, dahil man nakapuno. Pero anyway, sabi ko sa indo po baka kung pagabot ka na oras, mapuno yan, sundo pa sa man sa aga, Pizza City na ngon yan baka, Pizza City ngon yan, sundo pa man sa aga po, tabi yung filing kan certificate of candidacy.
May lintayan sa agang alas 8, alas 5 ng hapon. Konsisay. Sa pagbalik ko diyan sa Legazpi, sa pagbalik ko sa Legazpi, mailing tapo yan. Mahihiling tapo tabi yang konsisay talagaan. Nagdaralagan. Sa next week na. O kaya sa, ano yan, Miyerkules ba? Miyerkules, yung last day sa aga Pizza 8. Pizza 8. One, may mga report digdi sa kuya, kundi, di ko man ini mailalao gayon. Pero, itry, pero dahil na. Yo. Alat ko na hata itry ta. Pero dini gayon. Ilingon takon kaya. Padangog takigat Darwin kung kaya Darwin. Bayan ng Ilog Negros Occidental at nakompleto na sa Barangay Balikutok ang isang 1.8 kilometro, 2 lane Portland City. Ano Darwin, pwede ito. Tailawag ko digdi. Ano Darwin, pwede ito. Tailawag ta digdi so report. Kasi di man ako, bako man ako dyan sa kwan ngonyan. Di kita nga dyan sa istasyon ngonyan. Sabi ko kasi ito na kwan ako ngonyan. Nasa Islang Banwaan kan Lapu-Lapu. Kung kaya ito, sige. I-forward ko muna ha. Dali. Ngani na. Siring palang ka na no. Kwan ko ha. I-forward ko tangani na mako yung sa ko i-forward dyan sa kwan. Dua ini. I-forward ko sa DWGO gayon. Okay? Okay. Sa dua kaya ini sayang man kaya ini na mga bareta. Sabi. Lalata. Okay. Naka-forward niya dyan tabi Darwin sa DWGO. Or halata iliyon ta. Okay. Sige, i-forward ko pa sa imo ha. Forward ko kiraray sa imo tabi Darwin ini. Okay? Halat. Sa'yo na ito. Tunawara. Mapagalo na kuwan ako. I-forward ko kay Darwin. Tangani na ma-play doman. Sayang man. Okay. Sa'yo na ito. Medyo arayo. So, kuwan ka. Latata, i-try ta. Bata maluya-luyaan. Okay. Alat. Nawara lugod. Nawara. Hindi ko nakukuha. So, kuhan mo, Darwin. Oni. Yan. Send. Alata. Dali lang. Saro pa. Yung digdisudo Saro pa. Okay. Paki-check na lang dyan tabi, Darwin, sa messenger mo. Tanganin na mailog tayo ni. Tapos ikuan mo ako. Okay? Yan na dyan sa messenger mo sa imo. Ano ini? Dahil naglaog. Dahil man baga naglaog, Darwin. Dahil ko totoo magkuhan. Dahil alat ha.
Sana kayo dan kuang ko. Mali kaya ako kay ni. I-forward ta. I-chat mo daw tabi ako Darwin kan kuan mo. So ano yan? So account mo, personal account mo. Okay. Kaya nagkaroon din naglalaw gini. Hindi naglalaw. Sige. Tulong tuldok nakataning kan o dyan. Ay, sala. So, kuwan ko na sala so account na pigpo-forwardan ko sa imo kaya dali sala so account na pig-forwardan ko sa imo. Dali sa nata okay na ini. Oops. Yo. Yan. Okay, 1. Tapos ano pa? 2. So account mong saro kay diding day pigagamit kasi. Yun namugtakan ko. Wala talaga din naglalao. Alata. Matay giraray ako. Tataw man ako kay ni kaya lang. Wala talaga. Bay na tapatapos naman kita. Darwin. Bay na. Medyo alanganin ako kay ni. Maluyaan sa kuyang kuan. Dapat isisave ni. Dahil man masisave sa cellphone ko. Maluya ini. Di bali na. Okay. Bay na. Igwa na kita ni 55 minutos na makalampas ang alas 6 nin pagkaaga digdi po sa intirong Pilipinas. So medyo ang labanan ko niyan po tabi talagang girit-gitan. Dahil po tabi pwedeng magkatulog digdi sa pansitan. Diyan sa mga kandidato po. Dahil ka po pwedeng katurugan sa pansitan ta baka mamata ka mo pirdi na ka mo di ka mo kaan. Okay, sige, anyway igwa na kita nin 56 minutos makalampas ang alas 6 din pagkaaga. This time check is brought to you by ang Provinciano Party Lists Asid Valley Vice Governor Glinda Bongao. Alright, so anyway, speaking of Vice Governor Glinda Bongao, Vice paman giraray siya Vice paman giraray siya. Pero Vice Mayor na tabi kan Tabaco City. Vice Mayor na siya kan Tabaco City Madalagan, ngunya na 2025. Yo. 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 So, rimati na. Orat yan po orat yan ang mga bareta digdi po sa 1FM Legazpi. Live po yan 1FM Legazpi asin man po tabi sa
DWRL Radio Pilipino Legazpi. Okay. Alright. So, we have 58 minutes. Lampas ang alas 6. Nin pagkaaga. Hindi po sa intirong Pilipinas. Dengon na so report sa kana. Sa kana po. Nasa kuan kita eh. Nasa ano yan? Kadipisilan ko yan. Okay? Alright. Sige. Nganin na. Alright. So, igwa na kita ni inda 1 minuto makalampas o bago mag alas 7 din pagkaaga. Loy-loy po tabi, paaram naman ako digdi sa programa gayon. Mapaaram naman ako digdi sa programa sa 1FM. Tingog din barangay po tabi ni sa 1FM. Orat yan ang DWRL Barita alas 7.